Tam sim no nyob rau lub ntiaj teb no muaj 6.8 billion tus tib neeg nyob rau lub ntiaj teb tam sim no. Es niaj hnub loj hlob zuj zus lossis muaj neeg coob zuj zus tuaj mus ntxiv xwb. Tab sis ntawm cov tib neeg 6.8 billion tus tib neeg no, nyias muaj nyias ib txoj kev xav txog hais tias Vajtswv nplooj siab rau peb noob neej zoo li cas. We each have our own views or perspective of what God's heart for us is nyob rau lub ntiaj teb no. Es peb muaj 6.8 billion tus tib neeg no, es peb coob npaum li no es nyias muaj nyias kev xav hais tias Vajtswv nplooj siab rau kuv no yog li cas. Tej tus yuav xav hais tias Vajtswv tsim peb noob neej los ntiaj teb no, tso peb nyob li no xwb, nws yeej tsis nyob rau hauv peb lub neej. Tab sis tej tus yuav xav hais tias Vajtswv tsuas zoo li ub li no lossis Vajtswv nws tsis muaj qab hau rau kuv lub neej. God is not important rau kuv lub neej. Tab sis tej tus yuav xav hais tias Vajtswv tsis hlub neeg. Tej tus yuav xav tias Vajtswv tsis hlub neeg es yog li ntawd Vajtswv thiaj li cia lub ntiaj teb no muaj kev phem lossis muaj evil nyob lub ntiaj teb. Tej tus yuav xav tias Vajtswv tsis tshua tsis hlub peb es Vajtswv thiaj li cia peb noob neej ntsib kev ploj kev tuag nyob rau peb lub neej. Tab sis tej tus yuav xav hais tias Vajtswv nws yeej tsis tshua txog peb li lawm, es yog li ntawd peb thiaj li raug kev mob kev nkeeg, es peb thiaj niaj hnub npuas peb tej kev mob kev nkeeg. Peb coob leej tus nyias muaj nyias kev xav hais tias Vajtswv zoo li cas, Vajtswv tseem ceeb lossis tsis tseem ceeb rau peb lub neej. Peb coob leej tus yuav xav hais tias Vajtswv zoo li ub li no. Yog li Vajtswv nyob ntawm tib neeg txoj kev xav, tib neeg yuav xav ntau ntau yam txog Vajtswv hais tias nws nplooj siab rau peb yog li cas. What is God's heart for us, for mankind? Vajtswv nplooj siab zoo li cas rau peb noob neej? Es tej kev xav li no yog tej kev xav uas yuam kev, rau qhov tej kev xav li no yog tej kev xav uas saib Vajtswv zoo li Vajtswv tsis muaj kev hlub, saib Vajtswv zoo li Vajtswv tsis muaj nplooj siab tshua txog yam uas nws tau tsim nyob lub ntiaj teb, tshwj xeeb yog peb noob neej. Vajtswv lawv saib zoo li Vajtswv saib peb noob neej tsis muaj qab hau rau Vajtswv. Tab sis qhov loj tiag, Vajtswv muaj lub hom phiaj zoo tshaj plaws rau peb noob neej, thiab Vajtswv xav muab yam zoo tshaj plaws rau peb noob neej nyob hauv ntiaj teb no. Es Vajtswv yog tus zoo tshaj plaws es nws xav muab yam zoo tshaj plaws rau koj thiab rau kuv xwb. He wants to give us what is the best that nws muaj nyob rau ntawm nws. Es Vajtswv nplooj siab rau koj thiab rau kuv yog nws xav muab yam zoo rau koj thiab rau kuv xwb. Vajtswv tsis xav muab kev ploj kev tuag rau peb. Vajtswv tsis xav muab kev iab kev khwv rau peb. Vajtswv tsis xav muab kev mob kev nkeeg rau peb. Vajtswv xav muab yam zoo tshaj plaws rau peb noob neej xwb. Muaj ntau zaus peb saib Vajtswv mas peb saib Vajtswv zoo li nws zoo thiab phem. Tab sis Vajtswv txoj lus nws tsis qhia li ntawd rau peb. Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias Vajtswv yog tus zoo tshaj plaws. Vajtswv yog tus xav muab yam zoo tshaj plaws rau koj thiab rau kuv. Es nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus hnub no peb yuav los mus kawm, peb yuav pom hais tias Vajtswv xav muab qhov zoo rau peb xwb. God wants to give us what is the best. Vajtswv nplooj siab rau koj thiab rau kuv yog muab yam zoo rau peb xwb. Es los ntawm Vajtswv txoj lus peb yuav paub hais tias Vajtswv nplooj siab rau peb noob neej ntiaj teb no yog li cas tiag tiag. Nag hmo peb cov tsav xwm tau los mus sib tham thiab peb tau los mus npaj lub zeem muag rau xyoo no lossis the theme rau xyoo 2021 no. Es lub zeem muag ntawd lossis lub niam ntsiab lus ntawd to know God through His Word, to know God through His Word. Los ntawm Vajtswv txoj lus yog peb kawm Vajtswv txoj lus peb yuav paub Vajtswv meej. Es yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav pib Vajtswv txoj lus rau qhia Vajtswv txoj lus rau peb hais tias Vajtswv txoj lus qhia rau peb tias Vajtswv nplooj siab rau peb txhua tus noob neej nyob lub ntiaj teb no. Nws xav muab yam zoo rau peb txhua tus. He wants to give us the best in life. Thiab nws xav kom peb tau yam zoo tshaj plaws nyob rau peb lub neej xwb. Lub lim tiam dhau ntawd kuv mus yuav tau ib lub computer desk lossis ib lub me nyuam rooj rau kuv tus tub Timothy. Thaum kuv yuav lub thawv ntawd, lub rooj ntawd los nyob hauv lub thawv it's all disassemble. Lawv yeej tsis tau muab tso lossis muab ntsia ua ke. Tab sis nyob rau hauv lub thawv ntawd lawv muaj ib phau ntawv, phau ntawv lossis phau manual ntawd qhia rau kuv yuav tias koj yuav tsum ntsia li cas, koj yuav tsum rho li cas thiaj yuav tau lub rooj ntawd lossis tau lub desk ntawd. Vajtswv txoj lus zoo li ntawd rau peb lub neej. Vajtswv txoj lus yog qhov qhia exactly lossis qhia meej meej rau peb hais tias Vajtswv nplooj siab rau peb noob neej hauv ntiaj teb no yog dab tsi tiag tiag. What is His heart for mankind? Vajtswv txoj lus yog dab tsi tiag tiag rau peb noob neej? Yog li hnub no kuv yuav coj peb los xyuas plaub yam. Plaub yam hauv Vaj Lug Kub qhia rau peb hais tias Vajtswv nplooj siab rau peb noob neej yog dab tsi tiag tiag? What is his heart for mankind?